Сақчы башлығы Нұрмәмәт Юсіпнің сырлық өлімі вә арқы көрініші. Нұрмәмәт Юсіпнің өлімі тоғырсыдығы тәсләпкі хәбәр елан қылынғандың кейін, бұныңғы мұнасыбәтлік бір қанчы күмәлік нұқтыла дейқтіміздің қозғап, бұ өлімнің арқы көрініші вә әқиқи әхвалы үсті дә, давамлық ұздыныш нәтижесі дә, Қытай хөкімтінің Нұрмәмәтні өлтіріп қойып, өз жинайтын ешірішкі орынғалықы ашқарыланды. Үрімчеден егілген шәншілік ұшырларымызға сасланғанда Нұрмәмәт Юсіп 13 жылдың бұян ат бәйгісі сақчықанысының муавын башлығы вә сияси комиссары болып қызмет ішіліп келген. Нұрмәмәт 8-інші айның башларда тұйықсыз өліп кеткенден кейін өкімет вә сақчы дайырлары оның өлім хәбіріне дәсләпте бір қанша аптагіше қаттық қамал қылып ешірған. Бір мәзгілден кейін дәсләпте жүрек кесілі қозғалып қалып қызмет үстіде өліп кетті деген болса, ардын ұзақ өтмей өзіні өлтіріп алған деген гәпті тарқатқан. Лагердікілерге естайшылық қылған дегендек баханалар білен қанун тармақларды ішлеватқан Нұрмәмәт вә шұныңғы оқшаш ұйғыр қызметші қадымларда өлім пажиясыны келтіріп шығарыш Қытай өкімет дайырларының сүйқастыдын башқы нәрсе емес. Чүнкі Нұрмәмәт жинаятчыны қанат астығы еліш күманы білен қолық ілінған болып, Қытай өкіметі мұшындақ атақ білен тұтылғанлаға өліп-іліш пұрыстыны әр күзімі бәрмейді. Олар тұтылған аман оланың бәлбіғі вә аяқ епінімі еліп алыдыған, әтті кейім кечеклерінімі салдырып алдыған тұрса, кеч күндіз қаттық назарет астыды болыдыған тұрса, Нұрмәмәт қандақ мы өліп ала алысын? Нұрмәмәт Юсіп 7-інші айының ақырда идарысты ішіліп атқанда Үрімчі шәһәрлік дәулет амалық сақшылар тәрпіден тұтылып, еліп кетіліп, нәч күнден кейлі өлген. Дәулет амалық сақшыларының оны сораханыда қолығы құрал тұтқызып қойып, сорақ қылышы мүмкін мұ? Дәулет амалық сақшылар тәрпіден тұтылып кетіп, нәч күнге қалмай өліп кеткен адамның жәсті қандақ болып, ішханысы да пайда болып қалуды? Қытай хөкіметі неме үшін бұ өлім хәбіріне әптіләп қаттық қамал қылып сыр тұтуды? Әмелиеті бұ Қытай хөкімет дайырларының Нұрмәмәтті сүйқас білен өлтіріп әткенден кейін өз жинайтын өшіріш үшін тоқып шыққан ялғанчылықлардан ибарет. Маны бұ ұзақтың бұян давам қылып келіп атқан Қытай хөкімтінің өз қолы білен қылған бұ қылдыке қаллық жинайетлерін өшіріштіке әң типік елімекерлерінің бірі. Қытай хөкімтінің азырғы қадар бейгуна өлгенләріні бірәр қытым біз өлтіріп қойдық деп өз жинайтыны итрап қылып баққыны йоқ. Нұрмәмәт Юсіпнің бұ өлім пажиясыны инчкілеп сүріштіріш арқылық мұнуланы игілідіқ. Нұрмәмәт қолғы илінғанден кейін 3 кеч күндіз қатты қиын қыстаққы илініп сорақ қылынған. Қиын қыстақ жарияңды ішілтілген ток өткізіп қиынаш жарияңыда Нұрмәмәт зияды иғыр зәхмілініп өліп кеткен. Демек, Қытай хөкіметі өзінің бұл қаби жинайтының ашқарылынып келішідің вә оның сияси іжтимаи тәсірдің әнсірген. Үрімчідікі сақчы саастықыләнің арсыды тарқылып үрген қабарләге қырғанда, Нұрмәмәт сақчықанының мәсулы болыш сүпті білән лагырлағы беріп келіп тұрдыкен. Шо жәрянда оның лагырдікіләге іш ағыртып қылған мамылсыға көз құлақ болып үргенлі оны чекіп қойған екен. Қытай хөкімтінің қанун ижра қылыш орылырғы қойып қойған көз құлақлары Нұрмәмәтнің үстідің бір қанчы йылладың бұян бір нәчі қытым жинайетчілігі үмшақ мамылы қылды, есташлық қылды деп шикайет қылған екен. Нұрмәмәт қолға илінғанден кейін сұрақ қылышқы мәсул дайырлы оның лагердікі қанат астығы алды деп қаралған кіші білен болған мұнасыбет тарихыны, яғни Нұрмәмәтнің лагердікі шу кіші білен тонышуш тарихыны ызчыл сорыған. Нұрмәмәт оны тонымайдығалықыны, оның лагерді өліп қалмасылығы үшін, әмді ятақ мойтыны тазлаш үшін, оның иғыз бұрныны әйтіп, ятқызып қойғалықыны әйтқан. Нұрмәмәт ат бәйгісі сақчықанысының мәсулы болғачқа, Қытай хөкімтінің ерліктіке ұйғырлаға вә башқы мүлләтләге үргізіп атқан залымлықыны найты яқшы беледі. Бұ райында Жәнуб вә Шималдың келген үш жақ ұйғыр тижаретчілі топлышып олтырақлашқан болып,
Hatta Nur Mehmet'nin bildiğini naiti köp buluşu mümkün. Bu onun suikast bilen öldürülüşüge yeterlik sebep bulalaydı. Nur Mehmet Yusuf'nun lagırlağı barğanda bir güna kamlıp turvatkallağı istaşlık kılışı insani noktadırlı emez, belki kesbi ahlak noktasıdır mı naiti normal ahval. Çünkü ula cinayetçi emez. Xitay hükümeti lagırlarını gerçi terbiyeleş merkezleri digendek namlar bilen numusuzlaçı ahlap kilvatkan bolsu mu? Ama Nur Mehmet Yusuf'nu kolga ilişkin işletken lagır tutkullarga ya ki lagır cinayetçilerge yistaşlık kılış cinayeti digen isimlarının özüla aşu terbiyeleş merkezleri edip atalgan lagırlarda turvatkallarının Xitay hükümeti terpidin hakikaten cinayetçi edip hesaplandığının yeni bir inik dalil ispatı. Nur Mehmet Yusuf'nun dapni murasimi ötküzülgen ya ki ötküzülmgenliki toğırlık inik uçur yok iken. Çünkü Nur Mehmet gerçi Ürümçi'de naiti tonuşluk sakçı bolsa mı, onu dapni kılış murasimiga katnaşkan kişilerinin bar yokluğu toğırlık hazırgıça hiç kanda haber alalmadık. Hazırgı kadar Uygur kadır ve hizmetçiler, işki yüzlümeci, milletçi, milli hissiyat küşlük, lagırdaki tutkullarga istaşlık kılgan, cinayetçiki istaşlık kılgan, digendek ayıpleşler bilen hem sahalada zor külemde tutuldu hem hazır mı davamlı şivatıdı. Xitay hükümeti gerçi ilim ikirlerini ustalık bilen işletip, özünün cinayet kılmışlarını yepişki urnuvatkan bolsa mı, özünün ne kadar galcırlıkını ve numussızlıkını arka arkadın dünya cemaatçilikine aşkarlamakta.